Amazina yanje nitwa Niyonkuru Jazra, nkaba mfise umeze kuko yarabibayemwo igihe kininiya, imyaka 20 iheze. Ndakeka niho iyo motivation niho nayikuye, donc yaciye agwara nije naza ndamutwara. Ngira ni nk'Imana, ni nk'impano Imana yoba yarampaye, kubera umuvyeyi yakuvyaye hari ikintu nawo mukurako. Ngira rero ayo maraso ya papa ntonda yafisemo muri jewe, ye numva ndiko natwara umuduga, numva nishimye, numva notwenga. Gusa rero n'abampinga cyane cyane nk'abakobwa bo baba bavuga ati ivyo bintu ntibibaho, uwo muntu atwara imodoka w'umukobwa ngirewe tududura. Gusa rero n'ababishima. Nko gukora ama accident canke ku mafaranga twavuganye nabo ntwaye, ku mafaranga twavuganye ko bagashaka kumako makeya, kandi babona no muri no misi ibura ry'ibitoro rimeze nabi. Ukuntu byotereka umuti rero nosaba abo mu nzego zo hejuru barabe ukungene boturonsa nk'ibitoro. Abakobwa bubu n'abanebwe mugabo bivuye ku bavyeyi. Je ndashira ku ruhare ku bavyeyi ko aribo batuma abakobwa babo babinebwe. Ati gute? Umukobwa azirwa mu nzu atakintu na kimwe akora, nyina agataha canke se bagataha bigire baganira n'abavyeyi babo. Danko abakobwa nta cyumviro bazigira bagira mu mutwe cyo gukora ngo biteze imbere batagandira n'abavyeyi babo. Ico nabahanura nuko bokwegera abavyeyi babo, n'abavyeyi bakegera abana babo bakumva ibitekerezo bafise mu mutwe.